martang yang mahita. Dami ni di batana sumunod sen saduhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati lo pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni di batari hita, ima na gabi barita nauni na tersurat di buku Galatia bidu todo ayat 21 ayat 20 sia tangyo kamu mahata ni di bata. Alaitakan so roha porsiaun terhurung do hita di bagasan pati jala dihisu manakam haporsiaun nanaing patadahonon na dupi asa gabi songon si paror do patiki abai kita tu Kristus asa sian haporsiau kita di Victory ala dong roha porsiau ni dang begi nonggoman ni si paror ti hita saduhu dohamu anak ni di bata marihiti-hiti haporsiaun di Kristus Yesus. Kristus ido di parudoso kamu sudi kamu nang terdiri tu bagasan Kristus. Dan mardebar di sijaku di manang gurik hatuban manang anak mata bawa manang perempuan. Sada dohamu saduhu na di bagasan Kristus Yesus. Alayanggo Kristus na punahamun pinopan ni si Abraham dohamu atong. Jala panean mangihuton baga bagay. Ima sahana. Songon topik ni 30 tahun gabi akka anak ni di bata marhite-hite haporsiaon di Yesus Kristus. Dia makadonga sa haporsiaon adong ma barita mardongan puda. Baritaon sada pengemis dana na mengemis ulon na tiap are. Ia danahon na somarama na somarina. Jadi ulon na orang na mengemisma di pinggir dalan nang diakka lampu merah manang diakka toko-toko nang songoni mengamen ima ulon na tiap hari di sadatiki gak danahon mengemisma tu sada toko be di tokoon adong ma sada keluarga namorajong dong songoni Roma pengimison macalo asi-asi alay Roma namoron di dokma olo doho di jabuku karejo olo doho mangula-ulaon ulamu holan mangalion ngalion mangan panangga ninarapane Roma pengimison olo tuan namin di bahay ma pengimison danahon ulon na tiap hari mga lekon mga biyang ima ulon na di jabo ni namorong alay dia makadongan say di payda jala di payhutihut namoroddo ima dana pengimison na di jabo no di payhutihut do haburjon na di payhutihut do ulon na dipayuti ng kejujuran na dipayuti ng akalak-kalakana. Dung songo niya dong 3 taon ibana di bagas ni namoron didok namorom. Ala lukutan daho na 3 taonon. Huyi daho na 3 taonon. Dang mardebar dusun doho berjum di beko di keluarga di hami di ramoti hosudi noaing gabi
Ubai mahu iana kokku ninna marpani. Ubai mahu sudi ulauno sudi artakon gabe dihomon atas nama ma ala topit dangadong anak ni namorong sui nama las ni rohani danahon ala gabe diangkat dibain ibana anak ni namorong. Dia makadong sapor siyaon law sido na naing dohonon ni trupukon gabi anak ni dibata marhidi-hidi Jesus Kristus hita anak ni portibion hita na mangulu na dibagasa daging amay didok na kaning dong ditakup jala di pauba di bata songo padok ni si Paulus edang patut kian yan au macalo kaluaw siya di bata gariada iko kamatian do siyala na dusa na kuula na taula amay didok gabi anak ni di bata mahita di pitori gabi dok imanaking songon pinopar ni si Abraham. Dia makadungan odo na luar biasa na taida di bagasan muluta. Anak ni dibata lapatan na adok molojo anak ni dibata gabi panean songon pengemis nak kaningani dang adok kian artana dan pengemis bangi do alai gabi guk artana gabi namora anak ni nahibat naliayan gabi sangap songoni do nakita anak ni portibio na pugos na jam alai di pitori hita marhite hapur syauta anak ni dibata dagabi perjabar di harajaun ni dibata dang merdiper di mana dangadong disiguri dangadong si Juna dang napugos dang namora ima natajaro satu dikyo pejun nang satu hita ima dangalani berjuta hidup bener dak ngani dangalani pati adidok nama sahibat di bagasan tuputo ay taga soro rupi haporsia terkurung hita di bagasan pati jalan managam hita nang di harorona asa gabi songon si paroro do patiki mabok kita tu Kristus napatan na dang nasopor nu patiki alai ikon yang otot ta si paroro dui unang gabi tapake patiki lauman nenga alay mahabal gaw tay mana kay nga ni gabi paneyak kita gabi anak ini bata hita songon saharak ucol mahita gabi anak paniya di bata tentabu naman mulai do hata paniyak katabu di berarti ahli waris ay molo paniyak kan gabi ima ahli waris na itu sido di pasahan paniyak lapatan na secara partodion ima di nama ngulu di pakirimo mangulu tu ngulu sugut dilihat tu hita ima jabar ngulu na saliling-liling na paniyak kita tu berarti gabi anak ni dia batai tamar itu di gabi paniyak kita jala tati nama harajaun ahli waris bersama Kristus tebu nai nung sarupa hita di bata doh anak kona nasa sadi ima Yesus dia depan na hita gabi para paniyak tumaserga du hita dia depan nai pola ditubuh sita pola mate Kristus mo kopita alani na dia makadungan tabering ma belgani pasu-pasu di hita sahara dana nakay ngani siyan keluarga na pugusi na diangkat gabi status na gabi anak na disakan gabi anak songoni hita gabi disakan gabi anak ni dibata bah iba mahita tabu mahita
alai kuning otot tado dinaung terdiri hita dinaung tajalo perdiriun na badiyi alai duma bekita majalo ha anahuni dalalau majalo ton dewata di paranguluon ima saya taruh lupa diriun na badia jadi akka halak non terdiri nunga gabi anak ni dewata boy di tonteida di ulang apostol bidu 10 ayat 40 pitui do di sada Korintus ono mai 10 sade do di 2 Korintus sada 22 sada Petrus sada ayat 2 jadi halak non terdiri ngagabi anak ni dewata biru dah tabuna non terdiri hita jadi unang bi mada butuh parhatoban unang gabi anak hatu bi unang gabi hatoban ni simbolis hatoban ni portinion anu ngata calui jalanunga rap marna punaho kita tabuma ningumma rupanya itu kita saluna asalane mata pai humma parange anak kita ta parange humma dan pola patorango kube songo dia do tabuni nagabi anak ni dewata dan pola patorango kube molo songo anak ni presiden adu halubianna songo dia do tabuna molo anak ni pejabat lu bisa nima ni kumarupani lu bisa tabuni anak ni pejabat ni portibio molo nung anak ni dewata lu bisa ngoni bahasa ngapun doh hanguluan nata jalo di panea kita di badan di bata ala nima dia wakadungan tati yukma jalan nunga gabi panea bihita di hara jauh di bata marhitia ha porsiatai erap anak di bata do hita nang dia kalau ngata atong tahu huma bahasa ni di bata amin Moliate madiho ali Tuhan dewata naung dijuho hami jala dibeko hami gabi anakmu. Amin.